Bona tete na bona yeye ndedindolo na musango baba edongo lasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu wenge di malandi langa o korinto nyabo sobe pasi belalo mwemba mlonde mtoba. Esele biso dilonge sikong o nyola ginge la yene yala abumbwe di balunge nje rotemno tete. Abumbwe di balunge nje rotemno tete. Lo mokane no bunya lo tanye ya mwaye banja lo mengele no bumbwe di bapepe mwititi muni nomo bulu bepon bebe banja lo mengele no bumbwe di bapepe mwititi muni nomo bulu bepon bebe. E asango ya wamomeneo na msebon bunya ni alango o Kristo Yesu sangu. Korinto nyabo sobe pasi belalo mwemba mlonde mtoba uteneti la benna mba na de Apolo pe akom madiba ndelo bande aboli bonyaki. Amen. Muna tete muna yeye lo bande amabole bonyaki. Yende lambole mbale lambo di bian o nyola muna loba. Loba nde amabole bonyaki. Muna loba tenge mpe bianika. De odin bia la una loba nde amabole bonyaki. E mapula biso nadibe ipenyena amabolande njeye na ye bonyaki. Bakwa ditena lambo di manyaka. Nika ya plande kwa lana dita di sala na mo di kola. Nika mapula kwa lana di sita de na mo di kola. Monde amabole bonyaki. Di sontan pe wanana. Paolo ade. Nde Apolo akoma madiba. Owa namba. Di dende nje. Di kom nde madiba onje. Na di tate. Na di tate bonyaki. Oloba. Bonyaki bwanje na di deno. Toso di kom no madibai. Yehova amengele so dialongo na lam. Amengele mamasu. Amengele bilungi basu. Ubun bunya bwa wenge. Na bibule lambo. Lena mo amende no bene janda o nyakise. Yete na diside to lambo disi mende o nyaka. Yete na disiko madiba to lambo disi mende o nyaka. Tete momene anam seyene yalao e malonde biso obolo nde na bola biso mbaki o nyola bonam ba ebolo e mabolane odinala o Kristo Yesu sangu. Amen. Na mabwane wa mnyenge na sombisane wa tete onyole yala obolino biso bonbunya ba wenge. Ebise biso na bwe na wande o manyakise
nde bise bisona bwe na jenadi botia ebolo moton pepe ala ne mo buso etumte inonde odina longo emanyaka abia biso bon bunya na mote awelewele dia odibau mote awele o koma madiba o monda ndena o monda mwena mabele dina longo bonyaki bo wele genene bipuma jita nde oteta bembe puma jita mumbwa mukole onyola tumba longo o Kristo Yesu mabake dia longo la muyao o nganyola mikama sunde nganyola njakwasu nganyola kandanela su lada tete wa momene wana bonyaki nyaimbo lako di masano tongu ya na mimika olonge la mikusa na bana banyue o longe la babowedi o longe la bato babeboa o longe la mandab masuma mbia o longe la mwemba mongo ongwane bana bongo na bawele ndi dia odibao onyola bola le bolango ya wa nyaidi mabeno mbaki onyola bipuma be male obuse nde na bolane na amse tongu ya na ilungi sanango mwemba mongo matongo mawase mese o Kristo Yesu sangu. Amen.